Ibá RNC News, aijja 16 tarík Novembor 2015 cómbaror hóbor. Mui Muhammod Yunus Muhammod Yusuf. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. RNC News ottún Rohingya hóboror surki. Uggwá kelendaror moiddé boyan goijjé Rohingyar tarík. Renu Bazar, Uksuri Muiye, Tialor elakar maincóttin. RNC News ottún Rohingya hóboror tofsil. Amar uggwá Rohingya bái, zibár nam Tare Sera U Aung Khaing, yáni uggwá kitab leké de Rohingya bái. Híbaye hoódde Tamada U Than Singe Rohingya hoóde ibá Borma decót nái bili hoi amáráre bicí tokolifot fille. Tar baade yó ami fismikká nozair, nizor asóli hók faibálla bili kanunor daira bútore tái kam ókkol gorír. Ar kam iín nizor fet falibállai yá códori goríbállai no, sirif nizor hók faibálla bili gorídde. Ek nomboror moiddé uggwá mujjella niyolai giyé Bormar hókumotottún laisens loi. Mujjellar híba nam óiye de Ta Aung, ar mujjella híbar moiddé ami nizor Rohingya ókkolor hotábattára lekí, ar Rohingya ókkolor asóli lebasore sámne aní elan gorí. Ar uggwá kelendar bair gorá giyé, zibár moiddé Bormis, Angrezi, Arobi tin zuban leká asé. Ar kelendar híba hár macór fistár moiddé Rohingya tammain, yáni Rohingya ókkolor tarík lekí fótu loi diya zai. 2016 llai dibá banai giyé Arobi, Ingrezi ar Bormis leká asé de kelendar híbar moiddé Januari macór fistár moiddé diya giyé de 1944 sór moiddé Bomu Aung San, M.A. Rashid, Mistar Abdur Razakor górwali Ekkafor moiddé beraité giyé de híinor fótu, ziyán naki 70 bosór agor fótu. Februari macór fistár moiddé diya giyé de Bormar azad ónor baade 1944 añctho óite 62 foijjonto zibáre Basa Fala hoó, hí douror rais U Nu accíl. Hí U Nuye uggwá ijlasor moiddé hoóiye de Rohingya koum zibá asé, híba amár mulukor asóli koum bili hoói 1954 Sitemboror 25 tarikor moiddé elan goijjé de híbar elan nama ar fótu. Marc macór fistár moiddé 1959 Bormar dui nomboror rais U Ba Swe Mongdu ar Busidongor moiddé beraité giyé de híya hoóiye de tuáñra Rohingya ókkol Bormar asóli koum. Híbar kotá ar fótu diya giyé. Epril macór moiddé Bocók Aung Sange hoóiye de Bormar moiddé táke de Rohingya koum ibá Bormar asóli koum. Hí kotá ar Bocók Aung Sangor fótu loiyóre diya giyé. Me macór moiddé Basa Fala douror moiddé mujahidin ókkole hátiyar feli hókumotor loge mili giyé goi de hí októr Mongdu ar Busidongore Miyu Nengkra Deta bananor baade Uksuremu banai diyé de Bomuji Somi híbaye Rohingya Bormar asóli koum de híyan hoóiye de híbar kotá ar fótu diya giyé. Jun macór moiddé Rohingya koum Bormar koumor bútottún uggwá koum bili hoói mani loi háftar moiddé dui tin bar rediyottún Rohingya zubanor moiddé coiña goittó de híinor kotábattára ar fótu. Julair fistár moiddé Borma azad ónor baade 35 zon loi uggwá komiti banaiyé, zibár moiddé M.A. Gaffar ó accíl de híbar fótu ar kiccú kotábattára diya giyé. Agosto macór moiddé Bormar azadi foonor baade 1960 foijjonto parliamentor moiddé MP zibá accíl U Abul Bocór híbar fótu diya giyé. Septemboror fistár moiddé Borma jugrafiya kitabor moiddé mep ekkán accíl de, ziyánor moiddé Mongdu Busidong zeré Rohingya koum táke de hémbili leká asé, híyan diya giyé. Arek fistár moiddé Bormár moiddé Arkanor raza, yáni Cáh Narmila hókumotor douror foisár moiddé kolma leká asé dé híyan diya giyé. Tar baade 1920 moiddé ze októt Borma azadi loibálla duñraduri gorédde híya, Ekkafor moiddé koumi ekkán iskul banaiyé, ze iskulor zimmadar naki B.A. Zainuddinore banaiyé, zobke híba yó Rohingya accíl, híbar foótu diya giyé. Mongdu uttore Renu Basa Uksuremu hár rekkuattín 1 lak 1 lak thiañ lor. Amar nomainda hóboror mutabek foóila gór hísab gorí 1000 ya 2000 thiañ gorí loitó. Ehón ilekcónor baade uggúa rekkuattín 1 lak 1 lak thiañ diya foribó buli koór. Ziyánolla buli hí elakar manúic ókkol bicí perecanot asé buli koi hóbor zanar.